Continuez. J'ai mis du de ta passion et je trouve ça fabuleux. Je ne suis pas branché sentiment, suivez nos super amants. Aujourd'hui tu vas oublier tous les tocards qui n'ont pas assuré. Y a pas que la fesse dans la vie, y a le sexe aussi. C'est mon louvre à mes mon. J'ai mis de l'ordre à mes cheveux, un peu plus de noir sur mes yeux, ça l'a fait rire. Oh mon âme et mon temps pas perdre, bisogna préparer l'iche d'après tout principe. Alors, salmone, brinjoli gaviar, un fegato bello rasso d'anatra, champagne! Mi scordo di nuda! Oh disgraziata! E mo pudezzi! Puttana vergine a mi scordare uno stantapane! Bisogna preparare! E mo bellezze! E mo bellezze! Venite tutti che ora vom briefing! Aio! Aio, bulletti che voi siete! Spiccetavi! Chinotte, vinottata, sbornia nera, e quanta orecchie, tournée barlè. Oui, une nuit de folie. Les clients taillaient tant de bouteilles de champagne qu'il a bien fallu les faire monter au 7e ciel. Monsieur Zerati. Bah, je t'y la menti. La devise de la maison, vous la connaissez. Uber suna et sempre à disposition, il y a un. Caccia touche ta fare. Mia cressa, c'est l'uso de l'intéressa. A me. Parlatemi pure di romantismo, di sentimenti, di passione, di sesso, di gusto. Ferme ton bec comme la Bovary des lupanards. Et toi, ça rend la très beau fée. Ophélie, Regina. Madame Juliana.
service. Pusette, pusette, va d'una spiga. Stasera, di un giorno, esce di un anno. Ha giù ricevuto una telefonata da Danimarca. Un uomo, un umone, ricco, ricco. Ricco, ricco, la ghetta mi parla. Un uomo, tu, ti sei presentato come un principe. Un principe! Un uomo che si è presentato come un principe da Danimarca mi ha telefonato a me. E sto, ci ha dato l'onore di passare una nottata a Guy in un nostro gabone. Voglio dire, il nostro stabilimento di noi. Grazie a moi, ma merci. Chez nous, c'est fabuleux. Un homme d'une certaine classe, j'imagine. E riche. Mica come tutti sti gana, ci che non vediamo tutti sti. E io spero che sarà un bel tipo. Tagliato da pietra verina, calca a pedoro e a donna. Come lo volete, tu sei un Statela finita, va! E statela a sé! A sto non vi ridusete nulla! E tinitamente vi diego che paga tutto cash! Paga per edo come per l'altri cliente! Che tac! Che friche! Ah, che monte! Che monta zero! Intanto l'uomo ha cominciato a parlare un momento dato d'un socchi cieco, un cieco spiro, ha babbutato di noi e di altri affari dove si trattava di un certo... Hamlet a cominciato a parlare di pezza di teatro. Intellettuel, va bien ici. Te vous souvenez que t'es, la camigorge. Parlava d'un sort di scénographie, on va mettre en scène, on va a detto un imbroglio, via un chat du capito, nac. Fora di l'ora ripeto, e ricomè, e dimmi tu all'onno. Vi piacerà sicuramente come a tutti. Ago! Solido, che che sia ti più belli che mai, più erotiti che mai, e ne muda fa subito a pro, o marinino, una garella, muoviti! Allè, o vangstina, tocca a te, lampadi! Qu'il est possible de plaire à un homme, principalement s'il est prince,
et prince du Danemark, un pays qui a tout de même pour caractéristique première un réel savoir-vivre. On peut même dire que c'est un pays policier. Principalement aussi, si comme j'ai cru comprendre, il s'agit d'un intellectuel. J'ai pour ma part, dis-je, la plus grande peine à croire que l'on puisse décemment plaire à un homme bien élevé et cultivé, en faisant étalage d'une telle vulgarité. Oh, ma chassie, Thomas Nagar, ne te paye pas pour faire des discours, on ne te paye pas. Refuser le dialogue et la contradiction, c'est votre droit, peu importe. Hello, my good fellow. Tu manques. Et toi, Marilyn, comptez mon comtesse, hein? Ah non, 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 non. Toi, Marilyn, on pas la peine. Ah ben, après 30 ans de maison, c'est-tu jolie? Plus bonne à rien, la vieille, pensez-vous? Au rebut, à la poubelle, au panier, à la maison de retraite, pire, à l'hospice de vieillard. Moi, la reine incontestée des nuits les plus chaudes de France et de Navarre. Moi, spécialiste mondialement connu de la brouette japonaise, du billard russe, du sandwich argentin, de la levrette profonde. Vous voudriez me ramener d'une pichenette. Moi, surnommée Sucette par les Français et Félation par les Espagnols. Ouais, 30 ans de service dans cette honorable maison, moi, mesdames. Que celles dont les dents commencent à rayer le parquet se le tiennent pour dit. À Marilyn, qui s'y frotte, s'y pique. Allez, où j'ai poulette? Du bel au poulain. Madame, madame. Oh, madame, il est temps que quelqu'un de compétent et de sérieux prenne vos filles en main. Les vieilles méthodes sont caduques. L'heure est aux techniques de communication et aux relationnels. Si vous me faites confiance et me donnez carte blanche, je ferai de ces pouliches effrontées et rustres de superbes juments prêtes à franchir avec élégance tous les obstacles de ce monde et à séduire tous les princes. Oui, mais, oui, mais. Allez, se barrassez-moi toutes. Oui. Dormirez bien, mon poulexi. Demain, Nizara, un jour, nous la pritaine. Arrêtez, moi je t'en prie, je peux nous la marque. Nous riamo di Corsica, avete di quello? Oh, monsieur Lorenzo, siete proprio sciolto di gatto. Tu mi dite qua la sotto, puoi? E chi c'è da farsi un pinzello, forse chi c'è da farsi? Figurati un po', che ci sarebbe un principe, un danese, che sbarca stasera di Udermark.
E lo ma deciso di comprarsi un gabolo senza un per euso. Andate voi a cercare i vangeli miso. So cosa di un altro mondo. Ah, va? E un banchiero come voi che parla così? Banchiero, banchiero. E un son banchiero grosso, questi. I piccoli arrobeggi che dovevano loro di bete a questo di frangio da Europa. Un esile del mondo. Scusa, reso lui. A ci fica mille volte. Non capezzare l'aereo da fittare un cavolo solo per me. Ai! Prima pochi di noi viaggiano così, Lucy. Ai! Dopo pochi, a chi tocca a questi ponteri suggiare, è sicuro di mettersi addosso la popolazione a sangue. Ai! Ma sti stranieri non hanno considerazione, simili. Ai! Via, si buvolato, simili. Ai! Stasera poi mi sento da vera, sono in piena forma, un leone, pronto a sbondare i muri. Non so errore che sto usando qui. Mesdames, je suis à vous. Cheta, cheta. A chi t'amo? A chi t'ami? Mentre che mi aspettano tutte ste labbra pulpose, tutte ste bocche appetitose, sti larretti pulpacciuti, sti gruppetti spettoricciati. A chi t'ami? Mentre che vengo la porna da toccare, a palpidia, a muzza, a lidia, a giuccia, a nuta tasana. Ti capi bello e bello mi pare, o Charlie? E chi credi? Stasera lì sa qua tutti. Rocco si freddi, petta a me. Prendati una sisubi, dal con io conosco tutta l'anteluna. Un vocabolario di questo punto di vista vale quello di tutti i genico di creazione. Ne ho una prova. In Corsica vale, parlate di... A certi ne mancano le parole. Invece, non sono le parole che mancano da descrivere. A cosa? Senti a quel orzo. Cibola, a vava, a viga, a natura, a patana, a pinneccia, a foto, a sisa, a susina, a zinga. I miracoli sani, sta ricchezza di sigare. Ma si può proprio già di nuovo. Più va, più la fare ti matricolè. Ma la capo un po' là, monsieur. Spero di schianzato di tutti. Chi ne c'è? Di giù chi fareste me a calmare i vostri ardori, posti che amici cari stasera, so finire le carezze così dolci e profumate dei nostri pupattoli prediletti, so conti e cavalcate fantastiche, e stritto comigliolo, e chiusa la braghetta, siamo lecchi, siamo morti! Vabbè, che sono titolo di capo, non c'è un banchiero, ci va gagnante o ne? Ma capena, madama si pronta a ricevere con un grande lusso, uno dei uomini più ricchi di Udalmar, un principe. Li sbordano i miliardi dai stacchi da tanto quello ne ha. Ora sapete, c'è un soldo che comanda questo mondo vero e scelerato. Mimì, che uno banchiere torna comunista. Se capisco bene, vale a dire chi vuoi, un banchiere più scroccone di Corsica. Un valente manco la bagnocca di Pietro Astudanese. Diverete bene quando saprete che loro si è allungato Gabulò solo per lei. E i doni avrà tutto per lei, usò. Come? Un brutto porcaccio danese, sa da rubare le nostre sbancarate preferite. A io che ci tocca fare qualcosa. Fuoro danese, fuoro a tutti i ladri di lune. Cinte belle la garchera, li battaglio i maiori, soffalati a corigori, o contrasto scumpierà. Dai broio pure sero, olio mai si scierà. Or fate sventu la stagione, chi tanto sotto alla soma per cent'anni. Un c'è da sta, da ripugiare alla marina, conta della paratina e lo piombo salterà. Oiante, per il muro di tutti i nostri antenati, chi sono cascati per difendere la nostra santa libertà. Un vale a patteggiare, morte al nemico, morte al nemico, morte al nemico. Prepotente di sta terra, re, principe. Presidenti, ministri, consiglieri generali, maire e altri consiglieri municipali. Ecco un messaggio.
lasciate le nostre puttane in pace! Che avevamo un treno, etendo a un principe de Danemark, il regole di usogonto! Una sciabula! Anche una pistolitata! E perché mica una vilinamento? Un zinzico di cianuro in un bicchiere di champagne! E così sarà fatta la nostra vendetta! O guardate, bim un coppio per suggerire lo sciogliere des armi! Alla salvezza di un nostro budello e alla sparizione di un principe di Danmark! Cinte bella la chiedra, li battaglioni maggiori, soffalata con i cori, l'uomo tra tu scoppierà dai cori. La giuisto! Ah, presenta? Presentabile, incravattato, incostumato, arrasato, perfumato, un bell'uomo di sicuro e ricco. Ha pagato tutta serata capinanzi così. Qui sa po' mi è piaciuta. Mo niente, ma aspettava e io avevo fatto un principe danese. Invece mi ha fatto un momento che conosceva Bastia come se non fosse nato garoppio dritto. Un ometto che parlava gorso con l'accento lo ero pastore in New Link. Chi sopra più mi tuega tutti i miei clienti, assignulando nomi, cognomi, nomignoli. Ah, c'è qualcosa di strano, assai. Ma ciò che mi restano più, non cugue, sono i suoi progetti che mi facciano a paura. Giuga una pezza di teatro! Sto strampalato! Voli che mo pudessi, giughe sono una pezza di teatro! E duase vista, gue! Amici, gue! Se le permetto, bordedo, l'uomo bordedo, la farò viaggia! Alors c'est vrai, le prince danois est arrivé. Il veut que je lui une pièce de théâtre. Oh, il est beau, généreux. Et intelligent, et cultivé. Et nous nous sommes prêts à accueillir comme il se doit être des plus grosses fortunes de ce monde. C'est un zéro top, ils ont faux. Ramaïli, ils ont une rage. Ça nous changera de tous les traits de savane qui voudraient se payer l'extase par Sarà bene, sarà ricco, sarà astuto, sarà manilarco, sarà principe e tutto ciò che volete. Ma vostro monsieur, a di la franca, pago mi guerra. In 437 sbucata, metta santo sopra lo stabilimento. Voi la conoscete la devise della maison? Un personale è sempre a disposizione di clienti. Ah oui. Encore. Là. Prends-moi. C'est. Oui. Encore. Là. Prends-moi. C'est. Oui. Encore. Prends-moi. C'est. Oui. Là. Prends-moi. Là. Encore. Là. Eh bien, je peux aller sur nos triglientes. La partie scapa tutti quanti di sol. Non so ciò che li gridano. Ma tu vas te l'un vera di una nuttata di pace per doma. Ma comunque. Come io fossi, sono arrabbiati persi con questo principe. E sullo tenino, tutti mi impiccano e io faccio una ruta all'uso pastorino. Oh, il vecchio è il prezzo! Il vecchio è il prezzo! Il vecchio è c'è più un panno di letto, sto bordello, la gatta di gobbia! Conto, a notte, il vostro vantaggio, parassirina tutta sta ente che si pilla male. C'ho la scucciurata, c'ho la carezzata, accalmata. Ma zitta, zitta, mi pare sento una scarpata. Ne prego e addio a tutti gli santi, aiutati ci signori. Amen. Dateci forza e coraggio. Amen. Dateci ci saluta. Amen. Il colostro acquistante sotto la vostra protezione varremo tanto e la sua altezza di Danmark che noi doni gossi semi principessi di l'ospitalità. Amen. Un altro qui sono principe dei nostri clienti. Oh, siete a te.
des bruits dans la ville. Il y en a qui disent qu'il y aurait un type, un Danois ou Kinezoé, qui voudrait se les garder toutes, qui voudrait. Ta ta ta, racontard, voyons. Racontard, mais qui sont toutes les cheveux passionnés du Vesta? Allons, tontoulion, c'est spavintato des grilles, un timbala, qu'on s'est mis qu'avant tout, mes vies. Venez, guillemot, mon violet, qui t'espiègue toutes. Alors, alors, hein? Mi tocca a Parisa. So argondiosa da vero. O compà, vanno portato di volo in canzone. Stasera ci siamo tutti. Non siamo mica in vacanze. C'è un so. Dico es mi so a visto. Allora? Come tu sei infuriato! Aspite me vera da più a qualche minuto un principe danese. Indo è! Che un porti! Allora, paga tutto. E senti tutti invitati. Dunque, a sirena un poco e vai, vai, Faustina, si occupa di te. Bello principio, estimazione. Agisciaremo un sé. Per te mica, cazzo, ha rito una coscienza, mo principessa. C'è, c'è, c'è. Di petto alla pezzola. Zitto, so io, tieni, sei tu. Madonna. Oh. Che Cristo si passa? Un bel, mi parate un contrario a te, beh. Hai capito? Ci sei stato molto in paese. Un matrimonio. Un battesimo. Allora mi ci metti un re d'Inghilterra. Ma per Bacco, sono diventate a grancate molte e non ste belle. I conti a me sono in traccia di sognare. Capite? Stasera non mi faccio a dormire. E tanto sono esciuto di casa a fare una spassigliata. E sono sbucato, senza volerla, in questa stretta di cattivo allora. Abbaglio un lampo da un lampione rosso, mi sono avvicinato. Un portone era aperto. Allora, sono entrato. Vabbè, ho capito. Quantomeno è così, con noi non c'è bisogno. Si intruta fa una piccola ciavata. Zitte, zitte. Stavolta lì sono principe di i colpi di teatro, prova a stare a lavare. Que la tragédie élisabéthaine ne soit que peccadille, eu égard à l'ambiance mortifère qui règne dans ce pays. En une demi-journée, j'ai échappé à 4 attentats. Mon 4x4 a été plastiqué. Un quarteron d'individus encagoulés a essayé de m'enlever. On a mis du cyanure dans ma boisson favorite. Enfin, un dingue a tenté de me trucider à l'arme blanche en criant « Mort aux Danaises !» Mais je ne me plains pas. Tout cela, c'est shakespearien. Et ça met dans l'ambiance. Un roi et une reine rentrent. L'air fort amoureux se tiennent embrassés. La reine s'agenouille et fait au roi fort ce geste de protestation. Il la relève, penche sa tête sur son cou, puis s'étend sur un banc couvert de fleurs. Le voyant endormi, elle le quitte. Alors survient un personnage qui lui ôte sa couronne.
la baise, verse du poison dans l'oreille du roi et sort. La reine revient, trouve le roi mort et donne tous les signes du désespoir. L'empoisonneur, suivi de 3 ou 4 personnages muets, arrive de nouveau et semble se lamenter avec elle. Le corps est emporté, l'empoisonneur fait sa cour à la reine en lui offrant des cadeaux. Elle semble quelque temps avoir de la répugnance et du mauvais vouloir. Mais elle finit par accepter son amour. Mais je vous persuade, ça. Ah, rien de tel qu'une bonne tirade de Shakespeare pour se mettre dans le bain. Allez, champagnez la salle. Enfin, gentilhomme qui connaît les vrais bavards. Je suis à vous, mon prince. La vieille n'a pas encore jeté les manches, mes poulettes. Je repars au combat. Aïe, gata falco. Bon, il va peine. Quel moment t'as la rascale pulvérée. Ah, mais. Mais ça me prie bien, tu avais été à Sachez aujourd'hui, chers collègues, que les hommes d'État sont forcément polyglottes. Cela est complètement concomitant à la fonction. Il n'y a donc rien d'étonnant à ce qu'un prince danois use à la perfection d'une langue située dans l'ère linguistique de la romanité profonde. Un abstrait du latin, sans doute. Qui te connaissent à la perfection, c'est la langue de bois. Ouais. Et aussi les chèques en bois. Dans tous les cas, ce prince-là manque totalement de bon goût. Choisir une vieille peau alors qu'une jeune fille pure et fraîche a bronché du matin était toute disposée à partager sa couche. C'est dans les vieilles marmites qu'on fait les meilleures soupes. Sangue de la Madonna! Sta marinina è una vera tempesta, ma ha smontato da capo in fondo. Ma che perdissi l'occhi! Va subietto tutta vostra altezza a non suvi ordine netta che sciaggia. Principi di Udalmark! Fiolo di una pisciaggia! Ma capisci? Ah, non sono stupato! Ma passiamo alle cose serie! J'ai un temps pour faire au viager, j'ai un temps pour faire aussi. Comment vous dites, Raymond, que non? Quoi est-ce que tu dis non? Comment vous dites, Raymond, que non? Raymond, que non? Il n'a pas que la rigolade. Il y a aussi l'art. Et donc, quoi, c'est nos émouvis chtazir à zapéter les jars, les pères. Ma! Dis-nous, on peut faire une grosse coupule pour tête. You got. Ti dico che lo è tutto gannato! Niente! Giuga una pezza di teatro, tutti i sani! Una pezza di Shakespeare! Ma, di sicuro, bisogna di prima fetta! A parlate bestia, Matale! Sto muovata l'Antigone! E che pensavo l'Antigone? Spari larghi, petti grunutuluti, bava budenti, un lì stesso sguardo che quello di l'orso! Pronto à l'impasse! Eh? Non! Viens, on joue un tour, si ça va, c'est nous. Sol, que l'on tombe, et l'on nous obèse du Stratford, d'Afa Cassinonda. Pseudus! Et puis qui va? Préfondre mes dientes! Un mystère indiaulat, bon les péritours. Elle, si il en passe un autre. Presto, presto, si met à jouer. Colla notte a tutte le scene della città, in i rimori, in i brioni, in i stupidi i teatri di un Londra di Leviga, face senza soggi, face ride, face piene, face tutto. Ognuno può fare in un vestuto stracciato di un circatale, in un cinghigli manibri di un re, o stesso e mai lo stesso. Eccolo, eccolo chi parla e chi ci parla. Ci assomigliamo a noi, a nostra violenza, a ci va a risaltare così ci ne sbalanza. Abbandate l'utorno! Di asopena, uguale, scolo come Dio a Puzzef, ci ammonsa, ci ammanarisce, da gli appoga dal creato tragedia. Un altro scopo, tonto. Piente, rimor, fantasma, staffilato, sangue, morte, Riccardo III. Otello,
bordel de Londres, Shakespeare! On est un peu pété sur les bords, là. Oh, que tu veux! Ma père que non. L'important, tout n'est que. Tu n'y tes bras, tout tes mains, t'as un putain de satan. As au vôtre, sa scartina. Ou son gap, du lion. As au l'état. Ou son courage. Si trate de loulette. Si trate de bourreau. Si trate de prapoudette. Et infine. Si trate de vendetta. Qui c'entra vendetta, lui? Qui c'entra? Ma bien ou même, siamo tutti stati confrontati un momento o l'altro a vendetta. Agonisciamo bene, bene, strabene. Te, tu, Charlie, non ti ne vuole di vendetta? Ti sta voglia, sta brama tremendo di sangue, un lavaria tomba, basta zitto, chi so cose che non riguardano che a me. Sei sicuro? Un tisintari un po' cuccio scucciurata, fai il tuo proeguito davanti a tutti. E tu, orso? A me, lasciami in pace! Fila la tua strada, ubriaco! E tu, Glodin? Un tigoglio di tanto una stizza tremenda? Una voglia di sciappatutto, di rabbia! Di peta certi pulezzi tuoi, che asai bea mi ti ha un'aspetta. Sono numerosi quelle guida qui a porca che saranno pronte a fumartela. Oh, ciugo! Occupati lo zogolo di mopudenze, a psicologia, tocca a me. Intanto, vediti bene che agonisciamo bene a vendetta e a baruffali e l'odio di noi. D'un'altra parte, tutte quante lo siamo, siamo capaci a giocare. Tanto amici, a vivo buon. Perché odio mica sta tragedia, piena baruffa, carca vendetta e odio? Hamlet! Minute, et ceux qui ne parlent pas corse, que font-ils? Que les grèves nous apportent à battre! Minoyant, tenez-vous en main de Shakespeare. A elle ou d'inol, il y a dit au pied pas, ou disordre, à boulifouli ou baroque, et bouligaï libre, ça reste à t'incantat. Tu garèmes tout. On jouera tous! C'est mieux comme ça! Et nous, touche ta cite, car il y a personali come sempre di a vostra disposizione. Fetani pure ciò che volete. Très bien tout ça, oui, mais si moi, je ne connais rien de Shakespeare, rien d'autre que ce que tout un chacun sait, rien d'autre que cette photo peut laisser imaginer, un émo rien. À ce moment-là, j'y suis ou j'y suis pas? Je vois, oui, je vois. Et nous, les nanas, à la traîne, comme d'habitude, on va jouer les oies blanches, les vierges effarouchées, les Ophélie. Quoi aller, reste Ophélie? Ben, qui n'est pas, quoi? Ophélie était une très jolie putain qui a très bien fini. Barbotant dans les lys et les nénuphars. Oh, une putain? Mais quelle mufle! Enfin, cela ne va pas trop nous changer. Le rôle est pour moi. Et le spectre? Qui va jouer le spectre? I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Allô? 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 On a raccroché. Avete capito la fa? Imparate bene, scrivo. Domani comincia la tragedia.
publier en notre presse. Bien sûr, le sémiatisme. Et que la ville en présent, il n'a plus la ville de mille. Je suis en avant au sol, le paysage. Quand il vient de refaire des textes, il a une question de la gare. Un maillot aussi. Et que la ville est à côté de moi. S'il vous plaît, votre attention. Quelques mots du maître avant de commencer. Dites cette tirade, je vous prie, d'une langue bien déliée. Et si vous la roulez en bouche comme tant de comédiens, autant donner mon texte au crieur public. Je souffre de toute mon âme si j'entends un bravache en perruque s'acharner à mettre la passion lambeau, mieux en charpie, et de percer les tympans des spectateurs du parterre, dont la plupart ne savent goûter rien d'autre que les pantomimes imbéciles et le tapage. Gardez-vous-en, je vous en prie. Ajustez le jeu à la parole et la parole au jeu. Il est des comédiens que j'ai vu jouer, qui peuplaient ce pavanais de telle sorte que je me suis dit que leur imitation de l'humanité était abominable. Enfin, assistante de mise en scène, je vous prie. Yes, pas tout. Oh, Charlie, donc à vol. To be or not to be, that is the question. Weather is no blur, in the mean to suffer. The sling on the horse, of outrageous fortuna, or to take arms against the sea of trouble, and by opposing on them. To die, to sleep, no more. Vague, imperis internationale, posemu tournationale. Où ça manque, je que nous doute. Ça ne s'en parle de autant que vous tirez mon costume. Par les niveaux, où n'y a qu'à vous signorer. Ma mère a pris ce monde à zègre. Sans que tu capisces ton anglais. Oui, mais il y a été à des égouts. Et pour y avoir du temps de ton corps, oui. Ma dioga, dioga pour vos minchots, que non mi dissi molto pro. Teste, Esse o un esse mica? E con questione. Sarò più nobile per la mente di patte frezze e sfombole di abbava fortuna o di arpia l'arme di petto o mare nemico e furioso e di rinfacciarli per far la gompia. More, dove, che ha gigumpiamo appena in cuore e millare di scosse naturali che ha grande cipone. E con la vine, certa con devozione. More, dove, forse sognato. Ecco, in delusi in petto. Un errato, o buffone, vai con Vito Porcelli invece di vasci in cuteacchi. Ripeti, ripeti tu, ripeti, ripeti. Ma non voglio avere un meglio. I'm sexy and I know it. Allo, allo. Beh, un cimino. Ah, on è molto intesa, monsieur. Monsieur? La reggio. Monsieur Larens, ou banquier. Azor, à compte. Être ou ne pas être, c'est toute la question. Est-il plus noble pour l'esprit d'endurer les frondes et les flèches de l'injuste fortune, ou de prendre les armes contre les feux adverses et leur faire face? Mourir? Dormir? Rien d'autre. Et d'un sommeil se dire qu'on en finit du mal de cœur, des mille chocs naturels dont hérite la chair. Tel est le dénouement à souhaiter à genoux. Mourir? Dormir? Dormir? Peut-être rêver, oui. Voilà où l'on achoppe. Car dans ce sommeil de mort, quels rêves viennent quand on s'est séparé du tourbillon de la vie? Il faut s'y arrêter. Qui donc souffrirait le fouet et les injures du temps? Les méfaits du tyran, l'arrogance de l'orgueilleux, les affres de l'amour méprisé, l'insolence des gens en place et les brimades que patiemment le juste doit souffrir des indignes. Qui prendrait le fardeau pour grogner et suer sous le poids de la vie?
si la terreur de ce qui suit la mort n'embrouillait nos desseins, nous faisant préférer la fuite vers d'autres qui nous sont inconnus. Ainsi, la confiance fait de nous tous des couards, et les entreprises de la plus haute volée, à réfléchir ainsi, s'éloignent de leur cours et perdent le nom d'action. Mesdames et messieurs, mesdames et messieurs, Shakespeare, que j'ai eu l'insigne honneur d'étudier alors que je préparais le prestigieux concours de l'agrégation, avant que je ne déviasse par un autre concours de circonstance, celui-là, vers la voie plus lucrative de la péripatéticienté, Shakespeare, disais-je, fut l'un de mes plus grands bonheurs estudiantins. Devant un tel homme et devant une telle œuvre, je compris très vite en tout cas que trois choses étaient à considérer. Telle sera d'ailleurs la ligne directrice de mon propos qui se veut avant tout explicatif. Primo, nous pouvons constater la pérennité du concept fondateur de vidette dans les œuvres du célèbre élisabétain. Comment l'expliquer? Complexe de castration? William s'est-il fait plaquer par une jeune fille peu accord? Sexualité mal assurée? Le débat reste ouvert. Et bien des études, psychanalytiques ou autres, sont inversées au dossier. Je n'en citerai qu'une. Nares Robert. A glossary of psychanalytic words, phrases, names, and allusions to customs, proverbs, which have been thought to require illustrations in the work of English author, particularly Shakespeare, London, 1988. Ah, saluta! Secondo, nous sommes en droit de suspecter que la langue de Shakespeare elle-même, à mesure qu'elle se déploie, recèle au plus profond de ses atermoiements une véritable indécision, qui n'est autre que le retournement dialectique que dans sa face d'ombre, il impose à sa face obscure et vice-versa. Ma montagne à la zache, t'as cité, là. Tertio! Nous pouvons constater la prégnance d'un schéma narratif qui, non, pas unique dans la littérature de l'époque. Shakespeare savait tout des poètes de son temps. On prétend même qu'à ses heures perdues, il chantonnait quelques lamentiques. Dans Hamlet, c'est donc en se réinscrivant de façon métalittéraire, sinon intertextuelle, dans la vieille tradition de la tragédie anglaise de la violence, qu'il trouve matière à innover. Réinvestir une tradition, la renouveler, tel est le pari proprement pascalien du tout. Être ou ne pas être plagiaire, telle est la question. C'est un peu comme si on vous disait qu'une pièce de théâtre, fut-elle écrite il y a des siècles, pouvez encore nous renseigner sur notre société, sur toutes les sociétés. C'est un peu comme si on se mettait à jouer Hamlet dans un Kaboul. Dans un établissement de nuit. La question serait un pourquoi d'étonnement, non? Moi, je me demanderais bien où on veut en venir. Et la réponse serait à rechercher, pourquoi pas, dans je ne sais quelle mégalomanie perverse et vindicative d'un metteur en scène qui, pour citer Shakespeare himself, aurait à cœur de nous prendre au piège. Ma chi ci contara questa vale? Ma ci faccia cagare questa, in questo ruolo d'intellettuale? La gatte fa a me. To be or not to be. Senza montarmi a zero, solo solo avevo imparato un monologo d'Hamlet in inglese. E dunque, di logica, tu querri a me a giocare a parte. E non so fra più. Benucci come so. Penso che ho finito innamorata di me.
a di come lei, Hamlet, soeo. Ci ho la fede, per avere un cuscetto quello che usava. Di sicuro, parla inglese un inventario. Che ho detto chi? Charlie. Charlie parla inglese. Charlie parle anglais comme une vache espagnole. Je l'ai créé, monsieur. J'ai magnifiquement interprété ce monologue, pourtant réputé difficile. Interprétation dans la lignée des plus grands acteurs shakespeariens. Robert et Ucci Pondati, là, c'est Bileo. Qui plus est, dans ce bordel, c'est quand même moi qui arrose le plus. Et Ophélie n'est pas insensible aux espèces sonnantes et trébuchantes. C'est ça, doubidou, un coup. Donc, oui, Ada répliqua à Ophélie. C'était la consente au gourmet. Je la vede. Et vede un visitement que se bouillard de mal, et qui, donc, forse. Oh, Georges Leroy, ascoltate bien ce que vi dis. Eh, nationaliste, ou so. Ma ci vuole riconoscere la nostra lingua, di sempre stata supranata e stangulata da un francese. D'altronde, un francese è lo stesso. Giorgio è minacciato dalla lingua di Shakespeare. Dunque, ci voleria che la lingua gorsa fosse obbligatoria a ogni livello di vita sociale, economica e politica di questo paese! E guardate pure, chi è? L'ho tradotto e detto un corso famoso, Etre o il Pasetto. Tom, se non so io a me letto, già dimmi che era la tasta o piombo e senti un scioppo di accedita. Boom! Boom! Come? Hai capito? Più che benissimo! Mi piace Nino Maritti e mi piace la schiettezza di lingua. Ma avete convinto? Più che retta la parte da me. Che dice tu che hai visto del giornalismo? Un scandalo, sì! Un scandalo! Ho visto un atto che ho pistolato! Scusate! Ma passiamo alle scene più famose. Essendo in un bordello, meglio si può fare che di giugare questa parte centrale quando Hamlet infatta sua promessa Ophelia. Hamlet gioca un scemo. Ophelia! Ah, si tiene di ciuletia. Mi si muta i punti stelle. E fatta, Ophelia e Hamlet sono da spiccare. Je m'empresse d'ajouter. Dans les vignales. Je m'empresse d'ajouter que le texte doit tenir compte de son contexte. Quelques explications linguistiques s'imposent donc. À un moment donné, Hamlet s'adresse à Ophélie en termes peu respectueux. « Va-t'en dans un couvent !» lui dit-il. Or, le mot anglais « nunnery » signifie aussi « bordel ». Vous voyez que ça tombe bien. Bon, ceci étant, quelques libertés pour les avoir prises avec le texte. Et d'abord, le décor a changé. On est justement dans un bordel. Ah, qui dis quand, bien fait. Comme Ophélie, je la connais bien, on a arrangé ça à notre façon hier soir. Principale aux idées, je vois du confidence. Voici la belle Ophélie, nymphe dans tes oraisons. Souviens-toi de mes péchés, et qui t'inert, hein. Comment s'est porté votre honneur tous ces jours passés? Bien, bien, mais. A du voix tout lourde, a du grastinat du poutier, et mis en tombe au signaro. Bien, bien. Monseigneur, j'ai de vous des souvenirs que depuis longtemps il me tarde de vous rendre. Recevez-les donc maintenant, je vous prie. Ah ah, qui tu es? Oh, Monseigneur. Mais que veut dire votre seigneurie? Que la beauté aura le pouvoir de faire de la vertu de ma querelle. Et qui tu es, troupeau et oublindrette ou... Que la beauté aura le pouvoir de faire de la vertu de ma querelle. Avant que la vertu ait le pouvoir de transformer la beauté dans son image. Ce fut jadis un paradoxe. Mais le temps fait que c'est une liberté. Je vous ai baise aimé, jadis. Je n'en ai été que plus trompée. Va-t'en dans un couvent, bordel. Vous l'avez bien dit, tout. Va-t'en dans un couvent. Nous sommes tous des gueux fiefés. Ne te fie à aucun de nous. Si tu te maries, sois aussi chaste que la glace, aussi pure que la neige. Va-t'en dans un couvent. Et si tu veux absolument te marier, épouse un imbécile! Au couvent! Allons! Et vite! Adieu! Puissance céleste! Guérissez-le! Aidé! Ci siamo di nuovo! Un'altra che si va ci inganna!
Puissance céleste, puissance céleste, dici agué la pindiciulette, guérissez-le, guérissez-le. Pensez-t'en aussi, une tête en avéo, dici tomi, dici tamlette, et du resto, tutti gli stessi. Ci vuole a dire che noi donne non siamo proprio da mondo, sì. Te, faccio una menta storia di felicità. Maritata, quando marito una sera ti domandava una cosa, a poi arretta rispondia di no. A quando per casa li pene in capo, a quando di paura li spettinasse. E l'indomani li stessa commedia. E o poi l'indomani torna in vignale. Un ti ne va, che un marito è fuggito a chi temi palpare e scappa in cadavare. Felicità, non ha mai fatto un sudore. E ci va per te, o gabro, o bijouco, ci va di disi sempre, che la ci sia oi o no. E chi c'entri pa oi a Guidrento, in caso che no, durento la faretto. Si può sempre vidula, usulagio. D'altronde, a golpa ne di mamma. Stizzite di la luevo per fare i donni di casa, cocchi consumati, de fame du monde. Invece sono puttani che c'ho la fame. Volano rigirò marito che punta di naso, ma io punta di gazzo che c'ho la mira. Ma colpa di mamma, un ne so la gue, c'ho la vera, la levo, che non ideva si zide di masci, che diventerà nome. Sempre a titiare, sempre a caressare, sino a trent'anni, se ne stanno striti, e li godi e li padi li sono ammucci. Più mi amareccio che l'uomo bozzo, un cinesto mondo sono. E chi volete che non mi sbocchesse di pono? Casca vecchio che tu dici, posto che ho e cascena tra mamma e oso vio l'amletto. E la mère d'Hamlet soudain s'approche. Et Hamlet, Hamlet, va enfin s'expliquer avec sa mère. Je tiens d'ailleurs à préciser qu'il s'agit de l'acte 3, scène 4, tout à fait bienvenue du point de vue psychanalytique, puisqu'on y assiste à une sorte de débat œdipien dont la toute-puissance chez nous autres méditerranéens ne sera pas sans intéresser tous les sociologues corsistes ainsi que... Ah, ouais, il faut que la petite masse, hein. Ouh. Eh bien, mère, qu'y a-t-il? Hamlet, ton père est par toi grandement offensé. Mère, mon père est par vous grandement offensé. Allons, allons, vos paroles sont celles d'une sotte langue. Allez, allez! Votre question est celle d'une méchante langue. Eh bien, Hamlet, qu'est-ce donc? Qu'y a-t-il donc? Oubliez-vous qui je suis? Non. Par la croix, non pas. Vous êtes la reine. Vous êtes l'épouse du frère de votre mari. Et plût à Dieu qu'il en fût autrement, vous êtes ma mère. Fort bien, je vais vous opposer à plus forte partie. Qu'est devenu votre véhicule? Quoi donc, chère mère? Votre véhicule. Ma mère, auriez-vous l'impudence ici de me rappeler ce 4-4 qu'à quelques mois à peine vous me régaliez dans un fort élan d'amour maternel? C'est cela même. Eh bien? Eh bien, mon fils, sachez que votre mère ne saurait supporter plus longtemps de voir son fils utiliser ce phaéton pour se promener avec de fausses blondes aussi fausses que les blés biologiques. Cessez, fils! Cessez cette infamie! Cependant, tu me tournes les yeux jusqu'au tréfonds de l'âme. Et là, j'y vois des taches si noires et si tenaces qu'elles ne perdront jamais leur teinte. Ne venez pas gronder votre fils indolent, qui, emporté par le temps et la passion, retarde l'exécution urgente de vos ordres redoutés. Car vous-même, que faites-vous pour vivre dans la sueur fétide d'un lit monde, dans une étuve d'impureté, minauder et faire l'amour sur un tas de fumier? Ne me parle plus! Tes paroles m'entrent dans l'oreille comme autant de poignards. Mon toilette, ne t'ai-je pas offert un iPhone 8, pas qu'à se faire, 50 heures de communication gratuite pour que tu puisses à tout moment appeler ta maman? Ni portable, ni 4-4 ne me feront jamais oublier votre trahison.
Moi aussi, je vois des taches si noires, si tenaces, qu'elles ne perdront jamais leur teinte. Mon père à peine tiède, vous vous êtes marié, et ce président de l'Assemblée territoriale, ce nain de jardin bouffonnant, ce suppôt dégoulinant d'une organisation clandestine armée, tel est à ce jour votre nouvel époux. Mon fils, respecte ta mère. Tu veux que je te respecte? Que je respecte ton époux? Ce meurtrier, ce scélérat qui ne vaut pas le 20e du 10e de votre premier seigneur. Un vampire de président, un coupe-bourse de la nation et du pouvoir, un roi de chiffon et de tréteau. Et c'est avec sa mère que vous niquez. Fils, RTL, respecte ta mère. Qu'est-ce que je dois faire? Qu'est-ce que je dois dire? Je ne sais plus ce que je dois faire. Rien, absolument rien que ce que je vous ai dit. Que le roi tout bouffi vous attire à nouveau, qu'il vous pince l'œil avec sensualité, qu'il vous appelle ma souris, et que pour une paire de baisers fétides, il continue à vous appuyer le cou de ses doigts d'année. Qui maraville! Naga, garde la galerie! Bois, on est bien garrille! Ça, les gars, aussi intimique, à bâche-t'en, tu vis bien au travail! À Austra-Rivalita! T'es viscata à palaise! Et pas si ça t'es d'aller! C'est tes imprépontes à cacciamilotti! Tant! Aiutatevi dunque a di vostro vissuto! Fatemi un tuo piacere di rilasciare in due vi lampade le vostre verità! Cité de notre vécu! Bon, on reprend! Mais! Que faites-vous pour vivre dans la sueur fétide d'un limon? Dans une étuve d'impureté, minauder et faire l'amour sur un tas de fumier. Tu puis en rabiade. Vieille peau, comment fais-tu pour te souiller dans des draps puants, te donner sans retenue dans des bains de sueur, grimacer et lever la jambe sur un tas d'ordures? Vieille pute, qu'est-ce que t'as donc foutu pour traîner ta viande dans tous les puits les plus crades, faire de l'abattage dans les bidonvilles et te faire tirer dans les poubelles, hein, vieille gueulon? Alors la sainte nitouche, on remet ça. Toujours les techniques modernes, sexe et rentabilité. Pas de sueur, pas d'effort, rien que du virtuel. Les sites porno, le bordel de l'an 2020 et à bas les vieux. Eh bien non. Eh bien non. Pour devenir une Madame Claude, la reine des bordels, rien ne vaut l'expérience. Être ou ne pas être experte en fellation. Telle est ma question. C'est ça. Et moi je répète, il n'y a que la jeunesse qui compte, vieille guenon. Être ou ne pas être jeune, telle est la question. Mon genou, ton aîné est par toi grandement offensé. Ma vieillotte, ton genou est par vous grandement offensé. Allons, allons, ta réponse est celle d'une langue de vipère. Allez, allez, ta question est celle d'une langue de pute. Répète. Répète. Voilà l'acmé de la pièce. La violence des relations mère-fils. Viens tout théâtre qui me piace. Mais essayons maintenant de mettre en exergue la folie d'Hamlet qui, en présence de sa mère, discourt avec le spectre de son père. Amazon, pour le théâtre du roi à part de la régie. Que voulez-vous, gracieuse figure? Hélas, il est fou. Voici son petit doux qui va préparer au viol. Ne venez-vous pas gronder votre fils indolent, qui, emporté par le temps et la passion, retarde l'exécution urgente de vos ordres redoutés? Oh, dites-moi! Hélas, qu'avez-vous, mon fils? Pourquoi vos yeux sont-ils fixés dans le vide? Échangez-vous des paroles avec l'air impalpable? Vos esprits égarés apparaissent dans vos yeux. Et comme des soldats réveillés par l'alarme, vos cheveux qui étaient couchés s'animent, se soulèvent et restent dressés. Oh mon gentil fils, jette sur la brûlante flamme de ta fureur quelques froides gouttes de patience.
Mais que regardez-vous? Ah ouais, basta, hein. Si vous comptez de nuit ainsi, je vous fais enfermer à Castellucci. Lui, regardez comme il est pâle, comme son regard brille. Ne me regardez pas, de peur que l'attendrissement ne change ma résolution opiniâtre. L'acte que j'ai à faire perdra sa vraie couleur, celle du sang pour celle des larmes. À qui dites-vous cela? Ne voyez-vous rien, là? Non, je ne vois rien, et pourtant, je vois tout ce qui est ici. N'avez-vous rien entendu? Je vais raviser ce que vous m'en avez pas, là. Mais non, nous d'abord à des nostres paroles. Tenez, regardez là. Voyez comme il se dérobe. Mon père vêtu comme de son vivant. Là, regardez. Le voilà justement qui franchit la porte. Ma toutou gré, dieu frutou, dieu chou gerbelou merzou. Ma cité chez nous, y'a tant de violet. On doit être trop pousse sous notre Netflix. A fait du like, il me disparaît. Oh, le délire a le don de ses créations fantastiques. Oh, Hamlet, ma il se battra tout le compte, que y'a pète. Ma qui fa, qui pense au fa. Qui fa, qui tu dis pour fa. Qui fa, qui tu dis pour fa. On parle des radio-animaux, nous gâteaux schizophrénie. On dit que les radio-animaux qui tout seul, tu es roi, qui tout discours et quand ils font d'oeil. Ma famille pour au piège. Il fa ti un giretto in Inghilterra. Pia ti un billet d'avion per Londra. E si tu scontri William Shakespeare, dili pur d'andar facilite. Bon viaggio, Hamlet, e venti in pop. Venga che voi siete caldetti tutti quanti, cari comedianti. E tanto vi propongo senza altro di lampavi di un esercizio d'alta arte teatrale. Voglio parlare dell'improvvisazione. Ecco qualche consiglio per principiare. Mettiteci tutta vostra rabbia e tutta vostra violenza. Non vi scordate, si tratta di vendetta. Lasciate parlare vostro istinto. E io voglio essere Hamlet. E tu, gioca pure Apollonius. Apollonius è quello che muore. E Hamlet è quello che tomba. Guardi, guardi, l'assassino che ti aspetta. Apollonius ho capiruto. O Hamlet, ho capirasciato, che li ti mangi sui gomiti, che tu sciacchiego, che li ti stigiano i piloti, che li ti mangi in un iagre in due angarone. Piano, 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 e spri anche io. Un mio stiletto, che la pagliesi, allora. Andate che questo teatro ti fa genascia da rufa di corso. Se vi continuate così, ci scrivemo tutti. Era tutto questa la vostra serata teatrale. E come? Monsieur banquier, non è contento. Ma capè, mi mettete d'accordo, un gioco mai? Beh, se ne che questa, fare tu, re. E tu, regina, casca proprio me. Sarei a regina. Allez, mutore, on tourne. Tendre Seigneur, qu'ai-je vu cette nuit? Quoi, Gertrude? Comment se porte ton fils? Il est fou comme le vent et la mer lorsqu'ils se disputent la place du plus fort. C'est toi qu'on blâmera, toi dont la prévoyance eût dû garder en lieu sûr ce jeune fou. Je m'accuse à nouveau de ne pas être une bonne mère. Moi, qui ai lu les œuvres complètes de François Zolto et de Laurence Pernot. Allons, il est gâté pourri ton fils. Le quatre-cadres, le portable et tous les soirs à Lianote. Oh, funeste action! Sa liberté est pleine de menaces pour vous. Oh, puissance céleste! Qu'ai-je donc fait pour épouser une intello dopée au Prozac pendant que son fils se fait des rails à la farine de châtaigne? Ah, tu l'as vu, ta scène de ménage. J'aurais pu faire face à son éducation si tu n'avais pas trop serré les cordons de la bourse. De plus, quel exemple prétends-tu donner à ton fils, toi qui hier encore faisais la une de Corse Matin pour détournement de fonds publics? Ah, ça non! Un banquier qui ne détourne pas, c'est comme un homme politique sans magouille. Être ou ne pas être un escroc, tel est le banquier. Ah. Et parlons de bon exemple. Les films X dans lesquels tu as joué n'en donnent pas plus. Te souviens-tu que les femmes préfèrent les gros? Et surtout, si la vérité du théâtre vaut le théâtre de la vérité, on ne va pas tarder à se rentrer dans l'art pour de bon, monsieur le banquier. Mon buxou, chéri. Les cas se redisent. Escroc. Péripatéticien. Incube. Greluche.
il y a vraiment quelque chose de pourri au royaume du mariage. Piano, piano, arrivons là des fois que vous trafarez. Quelle improvisation. Au pays, est-ce qu'on trajet plus d'avant Madame Lette? Donc tout, ça rien l'autre. Et tout va au ch'ti à Zoge. Allez, à l'emballe. Très bien. À moi, reine du Danemark, tu me dois avant tout respect et obéissance. Belle maman, je vous écoute. Il faut que tu sois à mon service. Belle maman, je vous le promets. Voilà donc que je t'observe errer dans les couloirs, comme une sainte n'y touche. Or, comme je suis reine, je vois bien que tu places tes pions. Mais maman, que voulez-vous dire? Tu aimes mon fils. À la folie, à la folie, à la folie. Alors écoute, ou tu débarrasses le plancher par toi-même, ou je te trouve un couvent, tout ce qu'il y a de plus carcéral. Mais belle maman, que vous ai-je donc fait? Tu m'as fait, que mon fils, c'est mon fils, et qu'il m'appartient corps et âme. Je vois clair dans ton jeu, laisse tomber Ablette. Oh, belle maman, un peu ça va. Oh, belle fille, ici, on n'est pas sur le continent. Belle maman, que ça dire? C'est-à-dire que nos clients, enfin nos garçons, on les garde pour nous, pas pour les petites oies de ton espèce. Oh, belle maman, je ne saurais vivre sans lui. Mais va donc te noyer. Oh, belle maman, vous voudriez que j'aille barboter dans les nénuphars. Je voudrais que tu quittes ce bord, ce palais royal. Oh, belle maman, sur l'onde calme et noire dorment les étoiles. La blanche Ophélie ne flotte pas encore comme un grand lys. C'est ce qu'on va voir, ma cocotte. Rêve, rêve, ma poule. C'est un spectre qui vous parle. Ne fuyez pas! Ne fuyez pas! La tragédie ne fait que commencer. Voici venu le dénouement. Cacciata mi puri tutto, un naso e una chiusa un frauto. Un dici a olpi per dopero, moizio mai. Un roprima scontro, subito mi sono sculunato, stuiso, stosi, sta maniera di staglia iso paroli. Principe du Danemark, si va ci passa par un principe du Danemark. Iso gorni e di nostri luoghi questo qui e un è venuto qui per azzardo griditami pure ci porta la vola in canzone e conosce in incotti a colpo sicuro giunto qui non si è persuasa da vicacciala, da ingannacci da insaccacci tutti quanto aio da facci paga qualcosa la naso vi dico ed ecco. Il risultato è qui davanti all'occhi di uno stabilimento che dirà così bello, onesto, riconosciuto e apprezzato come di prima prima in tutto l'Unione. In poco tempo ne ha fatto un scoppietto su sciacapaglia, un pile para che basta. I miei cari clienti hanno preso i paesi che ce la veda. A Monsieur Larenzo che dirà mani largo, disonati e zini in istacca. Monsieur Orso e Monsieur Charlie, non da che non si vesa non più moto, so a taglia ganeta so. Lui sa compra un suo guanto che l'ho di scelta, qui d'altra obbligata so gantina per ritrovare mitraietta del suo arcio missiano. E s'aspettano tutti i seri tra mindui, pronta la pacciassi senza. E quante mo pudezzi, un cine una per salvare l'altra.
Regi, sa presa so gatto e melef. Ophelia, spasigedia, lori, lori, da otto viumi recitanti sonetti di Shakespeare. Amazon, l'edua ma sutra. Regina vuole ripassare la pregazione. E qua, a sa sciabracca di Marilito, dove tanti anni di putanismo, a si pro a fa da d'un onesta, senza rusliche on a stonda. Tu c'è più paru di netto. Isola. Un labditi. L'altro. Tutti spariti, in crisi nera. Una notte turchina così, manca pensala. Andetti pure, sai, a sapiuto, che stavo media se fossi gonfia in tragedia. Uno stabilimento mi sarei tenuto chiuso. Ma avvicinatevi. Non è di tanto laggio per i chiavati stasera. Fetti vera. Fetti vera. Ah, salvo! Tu, eri tu, nunzio, un violo di nenetta pisciata, subito la giurita. Allo, dila, dila che la veneta che sei scomparto! Yeah! So quello, proprio quello, nunzio! Come tant'anni, come mai dopo tant'anni ti ricordi di tutto? E boh, come no? Ti mi veni di quando babbe ti è stato tombo? E boh, ti dico, ma ricordo di tutto, di tutto! Babetu, o gunisci ube e strabe. Ma eri giugo tutt'ando. Ma ta rigor divorzi gonde dovu. Ae, sto stor di anziani, stor di politica. Babetu, era proprio un re. Ridi? Ma è così, un re di pumata di gorsi, ognuno li stava da retro, a baghetta marciavano tutti i guanti, con a metà di Bastia e qui l'altra metà con scia. Ah, sicura di babato, i numighi la via di no. Ognuno li aveva, ma i numighi la via come sempre. L'anne, l'anne, rignò a nostro sonduccio. Fina che gli undissi, sto personaggio un bel giorno, che li cacciò a Zogurona e gli sbarzò Uileno in la rete. È morto così, babito. Di tutto, Marigoldo, ti dico, di tutto! Ma l'avete tomi, tutti quanti! C'eri tu! E c'era quello Monsieur Larenz! E c'era quello Charlie! E quello Ors! E poi c'erano tutti questi telacci pronti a far pisare l'occhietto. E poi un'altra, una più pochi in anni, una certa Marilyn. Brionavati tutti, a morte, a morte, a morte! E a me troppo mi avete lampato voi. No, e io no. Un bicchiere sbuttacata! Perché sei andato tu? Ma tu non sa storie di lui vecchi morti. Profil d'une œuvre. Non c'è altro meglio. Sono due poveri vecchi morti che fanno giocamento di amorte. A chi si domanda se tale morte sarà sdruto o no? E vedi che mai morto un sdruto. Sta senta, per me, ha morto una tanta importanza. Fora che non ci spirano i pochi di cacciate. A chi fa giocamento sopra una bella gascia. Questa sì che ti è bella la gascia. Castagno grosso, si vede. Bello, solido, che luce che è già un sole. Mi dispiace a sotterrare una gascia così bella. Appunto, sarà stata bella la gascia di Shakespeare. Come l'altra gascia di Shakespeare, come l'altra!
strato bellissimo. C'è l'amore di risa. Ma sei stordolito, mociugo. Stordolito, eh? Stordolito e scimodolito. Ma ti ripeto, donna, perché sei urtato, nu? Un induini. Simila. Sono venuta... Ah. A fin di grandi! Giornale di te? No, va bene. Pagina 3. Sì. Parlo di te. ...432 migrants, dont 76 enfants, coulent au large des côtes italiennes. Ouais. En Libye, des Africains sont vendus au marché aux esclaves. Une femme séquestrée dans une cave immonde et violée pendant 10 ans par un tortionnaire. Comment? Crise financière in corso. Et donc? Arruinato! Sono arruinato! Mi hanno preso tutta la mia roba! Hanno violato il mio cacciaforte! Hanno messo la mia casa in vendita! Da mon paiotto a bordo di mare, mi ritrovo senza nulla, manco una paiocchina stanca! Io la re, si leggo amico, un colpaccio così, ci sarei da tombassi all'uso a Rakhir. Ta regione, in sto mondaccio, senza soldi non si fa nulla. Être o ne pas être riche, telle è la question. Aio, morir, morir, morir e rien de plus. Siamo pronti? Sono pronto! Sono pronto!
E fai far ci sono spuccato. Ci sono passati tutti i mondi. E io che ho le mie ragunde. Io che mi pulia sempre la questione. E se o nesse mica. Ci sono spuccato. Ci sono spuccato. Annunzio, sta mi assente. Credi te se ci sbucato, ho dotto io. Qui ti parla a Potenza Soprano. Potenza Soprano? Un tigre. A Potenza Soprano? A Potenza Soprano parla in questa voce di femminella? Annunzio, sta mi assente. Di più tempo di vita, ti dai da morte un uso. Perché? Oh, no, ti sbagli. Non è a tua idea, no? A tua idea. Ti tagli questi, di petto alla farina. E no, ti dai da morte un uso. Di ciò che ha concorrenza non mi garda. Non solo che t'hai vissuto creare come me, ma una rimorcosa più tu fare un'arte. Una così bella pezza. Hamlet di Shakespeare. Oh no, fidevi a ciò che tu mi hai fatto. Oh! Allô? Allô? Non c'è più libro? Tutti morti. Della vita per una tragedia. Sarebbe stato felice Shakespeare. Ma perché l'hai ammazzato a tutti o Hamlet Nostrale? Soga i nostri figlioli, un conosce mucche guai, sangue e vendette. Mais ne croyez-vous pas que tout cela était de mon devoir? Ceux qui ont tué mon père et fait de ma mère une putain, ceux qui m'ont contraint à l'exil et tué mes espérances, ne devais-je pas en toute conscience les châtier avec ce bras? Et n'aurais-je pas été damnable de laisser ces chantres de l'humanité continuer leur ravage? Dirate, dirate, dirate. Et lasciatevi là, o t'indono.